Šukar, pakjavalen dikhutne, šukar alen panda ki jekh emisija tari Roma EU Web TV portal. Me ko samo početak mangava te pozdravinav, te selamikirav sa amare dikhutnen. Šukar alen amenge. Nadinava ma deka sien šukar, hem me sar prvo mangava samo te izvininav amen so kasninaja, znači negde, ja, skoro 20 minuta kasninaja. O razlog soske kasninaja tano, šaj te vakera deka i tano, znači, problemi sine nešto tehničko, ali šukar e Devleske, ake, znači, uspingjem nekako te završina adava tehničko problemi, me eratutno eminentno misafirija. Pre te dža, znači, amen ko, neli, ki amari emisija, te produžina amen amare emisijaja, bi zamolinava tumen, bi povikinava amen tumen, te šaj te spodelinen, znači, akava live, te ova ko pobaro broj, ta bi te šaj avdive, znači, isto te šuna da, me gosteja te beša, znači, jekh šuži sasti debata te kerel pe, te šaj te obrazložinen pe nesave bukja kola so i tane, neli, amenge sar Roma, sar romani populacija, znači, te džana sostar kerela pe lafi. Pred se pana jekh puti povikinava sarinen, neka spodelinen akava live, kozom so šaj ko pobaro broj. Hem ujedno ka zamolinav, znači, sarinen pana jekh puti te šaj ko akala debate koj kerela pe, te šaj, neli, te ikera amen ko nesavo nivo, nane poželjno, ni nane dozvolimo, da ne bi dozvolinav ni isto me misafireske te pišinel pe nešto lošno, ili pa leskoro sar personi te uvredinel pe, znači, asavko nešto nane te dozvolina. Me nadinava deka na ka vađi adava te blokirina nekas, nego ka dikha jekh konstruktivno hem šuži debata te kera. Tumen normalno deka šaj te pišinen tumari misla ili tumare prašanja, dokolku i tane povezime e temaja, šaj komotno te postavinen le, hem mo misafiri avdive, znači, ka pokušinel akava isto te odgovorinel tumenge ko najšukar način, jekh adekvatno odgovor te del tumen. No, pana jekh puti vakerava, znači, sar leskoro personi na trebela te uvredina, adava na dolikujnela amenge, uvek potencirinava ko adava, znači, te sikava jekh pravilno, šukar, civilizirano slika amendar, i adaleske povikinava sa, znači, amare dikhutnen, ko akava način te šaj te ikeren pe barem ko adava, neli, te šaj te poštujnen akala pravila kola so amen isi amen ko amaro portal. Me bi zamolinava pana jekh puti širinen o live kozom so šaj. Tumen sar so sigurno dikhlen ko amare reklame kola so kružinena, neli, akala dive ko socijalna mreže, eratutno gosti mro i tano o rajo Zoran Dimov, predsedateli taro IRU. Znači, ake oleja ka ovel amen adava šajipa te šuna, hem sasti debata te kera. No, pred se, šukar i tano pana jekh puti te podsetinav tumen deka tumen ka ovel tumen adava šajipa te pratinen amen i preku i platforma YouTube, sar ka arakhen amen, but jednostavno, pišinen ko YouTube Roma Integration Centrum i odote ka ovel tumen adava šajipa, znači, te dikhen amen. Ake već počingje o phralja te javinen pe, mora i adava te rešina, me izvinava ma. No, ko sekoj slučaj, ma te zadržina više amen amare goste, soske već kasninaja dosta, pana jekh puti samo vakerava, oven saste so sien akate, oven saste isto so spodelinena akala informacije, znači o live-ija, ta bi te ova i ko pobaro broj. Hem pozdravinava sarinen pojedinačno. Sar prvo pozdravinava e Sali Husein, jekh baro seljami pozdrav dži ko kako Sali, hem leskere familijate, dži ko Ruždi, jekh baro seljami dži leste, dži ko o Šabani Kruježi, jekh pozdrav dži leste, dži ko amaro Asani, Asani Ademi, znači pozdrav leske te leskere familijake. Nadinava ma isto deka i preku, dikhava deka preku o platforme YouTube da dikhena amen dosta džene, ake lenge da jekh pozdrav akatare, ko, za žal našti dikhava anava, no ko sekoj slučaj džanaja deka, znači, šaj te dikha ko amaro edito, a kozom džene dikhena amen, pratinena amen. Širinen o live nesebično, ta bi te šaj te ova, neli, ko pobaro broj, no amen džaja podurik amen amare muzika, amare programaja, koja so, znači, tumenge pripremingjem la, me izvinava ma, muzika isi ma isto akava kurko, odnosno četvrtok, ka ovel amen o Ali Bajram, adaleske hari šaj ki misla sijum sine ko Ali Bajram. Demo, jekh baro pozdrav dži tute, hem dži ki ti familija, šukar alan amenge, hem džaja podurik amen amare redovno, znači, emisijaja, koja kerela pe lafi taro jekh predsedateli taro IRU, o Zoran Dimov. Sar prvo pozdravinava Zoran, agjaar ka ačhova ko amen, odova, me mislinava deka nane te persirina amen, Zoran, nego ka ačhova ko ti, dokolku složinea tu. Ne problemi, teško. Da. Bahtalo so vakerena amare Lovara, Kaldaraši, amare Roma, tradicionalno so vakerena lenge, šukar rat sarinenge, mangava ko sastimos, te na ačhola akaja korona posigate, em te dikha amen ki Germanija, ki Belgija, ki amende ki Makedonija, em ko svuda ko sveto, amare Roma, soske sijam but žedno, akana vakerđam baši džaza muzikasa, falinena amenge but muzičke emisije, falinena amenge odola so valjani te kera len, em sasti problema. Nadinava deka ko nakhela sa akaja korona, kava berš kerava povtorno Romano Folk Hiti Ekstra, ki univerzalna sala, nali, tradicionalno ili ko Kale, nae bitno. Ot akana vakerava deka ka kerel pe sa okola bukja so kerdan len o BTR porano da. Na samo jekh manifestacija, nego dosta mange ka, so samo kerena lafi, muabeti šukari te avel, diskusija te avel šukar, ama te avel konkretno diskusija, na samo te vakerel pe, em te kritikinena avere. I kritika amenge i pozitiva kana vakeraja, soske odova so svatinela, odoja kritika tuke smeninel pe harica. So manuša so kerena vareso kritično lafi ili pišinena kritične lafija ili hramomena baro, bašo mande, bašo mudri, nava so mangena mandar poviše te vakerav lenge iskreno nego odova so isi. Da. Znači, to, ajde, te počnina, Rafal. Pa, pohari, ali sigurno te počnina. Dobro, Zoran, pre se, Da, iskreno ka vakera sarinenge deka na sine ke tute tehničko problemo, nego sine ke mande tehničko problemo. Me izvinava ma sarinenge, na tu, soske tu sian režiseri, scenaristi, sa akana, a me ke mande sine problemi ko internet, odova i normalno, kao pošukari, pošukar na. A odova so šuškinela, ke tute i talo problemi. Da, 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 soj najverovatno lufti, ali me mislinava deka na šungjola, znači, ako šungjola, amare dikhutne ka pišinen mange deka šungjola nešto. Ajde, pre te počnina amen amare emisijaja, te šaj te zamolina pana jekh puti amare dikhutnen ko pobaro broj neka širinen nesebično, znači, akava live, soske tano stvarno važno. Avdive ka šuna dosta bukja kola so ka rešina len agjaar te vakera, soske mora jekh kvar te bešel pe, em te rešinel pe da, dosta prašanja, koj so i tane povezime te vakera e pretsedatelea, pretečno sar personi o Rajo Zoran Dimov. Zoki, ka irana ma ki emisija, sar prvo, ka astarav tu, mora te pučav tu akava BTR. BTR, džanaja akana, ka kera taro BTR prvo live. Akava mora te kera, ali? Ka počna hari gudle temencar, ka počna gudle temencar, pa ka dikha kote ka džal. I adala šuke teme. Akana i tano vreme, inače, me amalengoro kola so i povezime ko nisave grupe, i ola mora te brišina, me izvinava ma, ali so te kerav. Adava i tano, o manuša džanena deka ko emisija, ali zvonine. Nadinava ma deka nane te smetnela amare dikhutnen. A me ka ačhavav o Hendi, soske najbolje tano, man izgleda na koristinela but, pošto Facebook akatar mande phravdo i tano, hem ka zamolinav sa amare dikhutnen, znači, ma te javinen pe mange, normalno deka ako sijum ko live, našti te kerav lafi, neli? Okej, ajde, adava da izgleda završingjum le, pišingjum deka ko live sijum, neli te kerav lafi. Okej, sar so vakergjum, ka počnina prvo blaga temenca, pa ka dikha kote ka džal sa akava. Zoran, BTR tano paralelno phravdilo e Šutelea, ili? Da. O BTR si phravdo prvo kataro 2002 berš, sar so počmina programaja ko Sky Radio. Odotar počmina, pa posle i o radio, pa posle i televizija, sa odova kataro 2002 berš startinela o BTR. Odova i tano. Znači, skoro i da čekavo, to pereske 30 berša kataro postojibe kataro BTR. No, kataro mundro aktivizmo, kataro 2001 berš, me akava berš slavinava duj jubileja, odova i tano jekh mundro aktivizam, so vakerela pe ki 30 berša ki akava profesionalno dživdipe, so vakerela pe baši NGO organizacije, i televizija, i programo, radio, i sa mundro aktivizmi. 25 dekembri ka slavina pe odova baro prazniko, mundro jubilej. A ko playoff slavinaja 50 berš bašo IRU, odova so vakeri amaro jubilejo, amaro bijando dive, so vakeri preske, sar prvo internacionalno romani unija, sar jekh svetsko organizacija so sine kerdili ko London, ma te bistra samo jekh lafi. O prvo kidipe Romengoro sine ki Rumunija, 31-to berš. Ka dža, ka dža date, ka dža date, znači, soske nae o samo 71-to berš, so isi. Na, ka dža, ka dža date, okej. Zoran, ke odime tamo, ka dža, znači, date, akana prvo ka mora te dikha te ačhova ki akaja tema, ko keraja lafi taro BTR. Znači, jekh paralela te anel o BTR. Pošto BTR phanlo i tano, dali šaj kratko samo te objasnine soske phanlo kratko, hem soske, keda mislinena te phravel pe, ako uopšte phravela pe? Sergio, adive ka tuke jekh definicija, so e sarenge tuke džanol pe, deka o BTR ka phravdol pe but, but sigate. Znači, but, but sigate brujnela pe e divesa, e časija brujnela. No naj ka džal pe okoja programa so vakerol pe leske aver čhane, nego ka džal pe odoja programa so me nevojte te čhuvava. Na kerava nesave but lafija, nego ka dikhen but sigate. No, phandilo zbog i politika. Odova naj ka vakera o duj anava so i tale problematično, jekh pokojno, već, ko keriski put ka avel, a o dujto panda i talo džuvdo, odova manuš so kerda akaja problemo, em naskoro ka džanol pe koj i talo odova da, em ka vakerav tumenge celo istina sar so sine o problemo e BTR-esko. Inače, o pravno subjekti kataro BTR nae phravdo, nae phravdo, mislim, nae phanlo, soske odova i panda odova i tala i žiro smetka, o pravno subjekti sa registracija sa, nego na zračinola. Amen na hasarđam i licenca bašo zračibe, a na baši produkcija, na bašo sa okola bukja so džala pe redovno ki buti. Odova jekh, o dujto, mangav samo te vakerav jekh, bašo odova so vakerena but, soske nae o BTR, soske so kerđa o BTR, savi programa kerđa i bilo so. But narodo lenge falinola odova. Nae odova so vakerol peske jekh portali, nae odova so vakerol peske jekh websajto, nego odova sine programa, televizija, odova sine 24 satija, odova sine, so vakerol peske, kataro informativna programa, dži ko kulturna programa, dži politička programa, edukativna programa, em sa odola bukja so vakerena amare manuša, so sine profesionalno kerdipe ki akaja televizija. Me na mangav te kritikinav kana vakera baše medija da, kana lafi kerđam sine me em tu lafi. Palo, so vakerol peske, kana o BTR veće na zračinđa, kana phandilo, amen odma nastavinđam sar informativno glasilo o Roma Times. Znači, amen nikad na muklam nisave informacije te na džan ka amaro narodo, amen kerđam odova normalno, i nikad na vakera deka ačhilam palpale katar sa e odola portalija, mediumija. No, odova so nae amen live stream, so vakerol peske, ili te kera programa uživo, kera sine aver, muka sine aver ka amaro YouTube kanali, i akana o YouTube kanali amaro ka ovel pošukar, but sigate odova putrola pe da, em odote ka muka 25 berša majan palal so kera sine sa. Odova narodo but so sine tu, Sevgjul, sar terno čhavo, javer terne generacije so barilen kataro BTR, so barolena sine sarine, džanena sine odova so značinola kana muka sine bilo so kataro BTR. Kataro edukacija, baši kultura, tradicija. Em, nikad ma na ke bistrav, soske ke mande ko BTR sa e muslimanija, pogotovo kana sine o iftari, Ramazan, kana sine o Ramazani, so vakerol peske o maseko bašo posti, uvek kera sine jekh bari, so vakerol peske, duri o iftari, phagjola sine ke mande ko radio ili ki televizija. Nikad na ke bistren sarine muslimanija, pogotovo katari, ka sar kera sine i akcija baši džamija da. So, kerela sar 93., 4. godina, kana počinđa te razmislino pe baši džamija da. Uvek sijum sine odova manuš so vakero pe leske o iftari kana phagjola sine, na sine ki Šutka džamija. Amen kataro radio, muka sine o, so vakero pe leske, Ilaije, muka sine odova vreme, kana trulke phagjol pe o posti, em o narodo šunela sine o radio, em dikhela sine i televizija. Znači, odova so kerava sine me, na sine i niko na platinđa mange odoleske, nego mundro sine odova, so vakero pe leske, jekh sar Devleskoro isani manuš, te kerav šukaripe. Odoleske dinđa ma odova mi daj, pokojno, te avav odova isani so šaj te pomožinav e narodo. I kad me na sijum sine i ka 94. berš u beter, uvek dava sine po 2000, 3000, 4000, 5000 paketija dava sine čhavenge da. Odova na sine samo, so vakero pe leske, te kelava averendar ili dena sine mange, pa pare, pa averestar lava sine, dava sine ili čorava sine. Odova sine mire pare lično, so me dava sine ko narodo em ko čhave. Mange sine odova. Ili o čhavoro kuno suno so kerava sine o festivali, kana sine kerava sine aver festivalija. Investicija kana kerava sine, sako televizija mora te kerel peske piri investicija, baši piri programa, bašo piro sa. I Ajgara Bend, kana sine isto, muzika i o šou, i audicije, i sa odola. Dobro, amen barilem sar so navedingjam. Znači, amen sarine džanena, mi generacija da, em okola generacija so palo mande dale, znači, džanena o BTR kola programe vodinela sine, kas pomožingja da, znači, kaske kergja da publikacija, te vakerava akana, neli, lobi kaske kergja em raj treda javera bukja, sa akava bešela. Ajde te irana amen ko adava, so misline tu avdisutno portalendar, kola tano tro pogled prema kala portalja? Dali tane šukar ili bilačhe amare Romenge ili isi tu nisave kola, kolengere buti keriba, dali bi kritikujnenja nekasa da te? Sergio, na sminava, Sergio, me na sminava te kritikinava nekas. Me šaj samo ke poučinav nekase, ke vakerav leske šukar i tano. No kana bijavo sine kritika, i kana bijavo sine sarine akate, lenge ane akha ka vakerav. E Adrianoske, Salijaske, Sevgjuleske, tuke, panda aver da. Nae samo portali te kere jekh emisija, duj emisije i lajfo te kere. Ako mange te kere sa čače jekh medium, musa te avo tu harica ni so vakerel peske em informacija te des, informacija te de odova so i talo aktuelno. Na mora tu sako dive, ako na sijan, ako nae tu novinarija, ako nae tu odova so vakerel peske, ekipa. One man show, me svaka čast tuke. So si tijan, tu tijan manuš, jekh manuš so kerea sa. Em voditeli, režija, sa kerea. Odova i šukar so isi tu, ande tu tehnika i kerea odoja. Ali kana dikhaja profesionalno buti, ako odova portali, sar e gadže so isi len, nae len novinarsko ekipo, uredniko, em so ke te kerel baše vestija, te pišavol kaja informacija, kaja informacija. Em na samo jekh informacija te pišalela ko celo kurko, odova i harica ni but siromašno, nae odova barvalipe, em odova slabost. Nae odova, na primer, kana tu ka le katre gadžikane vestija, ka čhuve ke tute, em odova kerđan tu vest. Na. Ili prevedinđan la ki romani čhib i čhutan gadžikani čhib. Na odova. Ke mande uredniko Kirko, kerola trin štar vestija ko Roma Times, ko trin čhibja, makedonsko, romsko i anglisko. Znači, amen uvek sijam sine ko trend, soske odova so i amenge potrebno, trin štar vestija, amen musa te kera, so vakerel peske, e romane tematika. Dobro, akate odma ka mora te pučav tu akate. Zoki, duj bukja isi ma akate. Smatrinea deka o portalja nane dovoljno informe, pa koga iklona nane, te vakerav, ko aktuelno, smatrinea, hem dujto, so mislinea, pa me džanava deka i o Adriano da isi le, znači, ajde te vakerav agjaar elektronsko novina, em akana da iklili, neli, akana i nevi da, o Muhadžeri, o Daudija da te, o Cirko da te, me, panda javera da kola so adate, o anav čhigjem akana Roma EU Press, tu džanea adava. Koj tano to misliba, dali na siem ko aktuelno, dali o čhave na aktuelno adava elektronsko? Prvo, naj odova e Muhadžereskoro, odova e Ferdijaskoro, portali. Na, zajedničko, nae, samo e Ferdijaskoro. Mislim, so džanava e Ferdijaskoro, vakerđo Ferdija. Nae, nae. Dobro. Nae, soske me da sijum osnivači adaleske, džanava, me da sijum sine. Dobro, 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 dobro. E, znači, me kerđum e Ferdija lafi, da vakerđa mange o tehničko kerela sa. Dobro, naj problem. Prvo, e respektirinava e sar novinari, kana pišinela lese teksti ili kana mangela te kera e Muhadžere, naj problem odoleske. O si kero sine ke mande buti, pa dosta sijam sine ko lafija i me šunava sine leskere ideje, kerela sine šukar o Muhadžere. No ponekad tuke svatinol deka na kerela pe samo sa agjaar sar ka avol tuke ko šoro. Znači, mora hajcani te ave em ke šune aver so ka vakeren da. Le tuke e komentari lendar da. Em onda ker odija vest pošukar la, pošukar, e onda tane tuke odova sistemo sar so valjani te informire e narodo. Hajcani odova brzo informime najšukar. Mora hajcani te razmislinol pe, ma te ave ki žota štampa nekad ili te ave ki jekh strana ke ačhove. Tu mora ki stare neutralna strana. Ko novinarstvo neutralna strana si uvek profesionalno buti ko novinarstvo. Ako tu džae direktno ki jekh strana ke lela, tu sian faktički, već ka mislinen deka tu kinđa tu odoja strana, dinđa tu pare, e tu braninea la. Odoleske mora, sar sako novinari, prvo ke ačhol peske nezavisno, em uvek te arakhjol koj, soj, so kerda, kote kerda, em sar kerda. Akala si pandž novinarska pučaba, so sako novinari mora te džanol le. Ako tu na sian akala pandž bukja andre ko šoro kana čhuvea jekh vest, informacija te dela, tu našti te kere novina. I informacija tuke najšukar. Na samo te vakere, marde le, kerde le, ko marđa le, soske marđa le, kote marđe le, so kerdea. Akala si em bare informativno glasire so valjani te kerol. Em sako novinari, ako mangel te kerol. Zoki, izvini, ali mora te čhinav tu ko interes e vremensko, soske si em dosta teme te kera lafi. Smatrinea deka, akana sar so haljum tu prema ko kova na trebela, znači, jekh novinari na trebela te ovel, te kinel le nekoj, te ovel, cena te ovel le, neli, ta bi te šaj te kerel slobodno buti. Znači, ako nekoj platinela tu, ili ako odredinea tu sar novinari ki jekh strana te podržine, znači, opredelinea tu jekhe stranake, normalno deka našavea o kvaliteti, pošto nise bukja, neli, ko interes baš adaja strana koja so tu opredelisala, kerea buti. Pa dali jekh Zoran Dimov sar BTR, kova kerela sine sar BTR buti, dali nefinansirimo ili sian sine tu da opredelimo ki nesi strana ili? Kana neko vakerela mange deka me sijum sine strana ambijanskiri, odova sine jekh prirodno strana, na finansisko strana. Soske ka vakera? O Amdija na sine le medium, a sine prateniko. Ili o Faiko, na sine le medium, sine prateniko, ama o povrzano sine, soske i partija Sojuz Romite na sine la medium, sar so sine la o OP, sar o Neždet Mustafa, so sine predsedateli, sine le ili televizija Šutel. Ili o Šabani kana na sine leskiri DSR, na sine le medium, na mangla o Neždeti te del le programa, ola sine ke mande. I me nikad, nikad na platinava sine lenge. Niti i kana sine kampanja Samkaskiri, nikad. Me platinava sine celo kampanja 2002 kana gelam zaedno. No, o problemi sine jekh, o Samka sa jekh vakera aver čhane gelo, odoleske sine o dogovor, ko sine togaš so radiodifuzija, mora sine ke poštinol po dogovor. I ov potpišinđa, em aver političke potpišinena sine, ama ola na platinđe. Soske me na rodinđum lendar. Odova e mundro pravo. Ama odova o Samka so kerđa peske problemi mancar, so hovađa ma nese bukja, so obećingja nese bukja da, em me 2011. godina sa sotinama, lično me ka vakera deka valjani sine me ke prateniko, no me mukljum le ke džal ko prateniko. Pa sine ma lafi e Branko Crvenkovski ke džal katro SDS. Lično, me anđum e Samka, mukljum e leke džal. E odova sine o dogovor mundro, o pokojni Amdi Bajram džanela sine sa, em o Adnani, em o Eldisi džanela sine so sine gradonačelnikija, soske. Amen na sinam sine samo jekh kontra. Znači, sine o dogovor. Te na kerel pe problemija te džal duj pratenikija te aven Roma, kera sine lafi baši amare Roma te džan. Podorin, sar ka kerel pe buti ko parlamenti, ako o SDS ili o VMRO na keren sine šukar, togaš amen kera sine jekh prateničko sar grupa ili sar duj pratenikija so ka ikljoven, odotar so sine but zavisno lengoro koalicioniranje lenca. Soske jekh prateniko sine, šaj te rumino sine sa i bukja. Okej. Odova sine sistem. Znači, me govoreske vakerava, i programa, so vakerava peske, i miri programa sine sponzori. I pivara, sine i lotarija, sine, so vakerava peske, mundre generalne sponzori, mundre amala gadže so sine, pomožinen sa me uvek. Atre Roma, neka aven saste veste, o Matex, o Osman, dola sama reklama, o Singer Šero, sa amare biznismeni Roma, so sine, so šaj. Tačno, tačno. Jaša, nikad na bistrav, kireski put, pomožino sama. Znači, o Renero, isto sa so kerala sine i programa, i ola saste te aven, soske odola programa kana počinđum ko radio da. Odola sine, odola pozdravi, čestitke i odola sa, ona reklama i odola firme, so amen džana sine so i tole, so mangena. Em i dar sine but ke Roma bašo marketing, soske kana sine i firme, e sa ma te aven inspektorija, ma te avel okova, ma te avel okova. Ne? Ake o Muhadžeri bičharela tuke jekh baro selam, jekh baro pozdrav, pa vakerela i mo eks direktoreske Zoraneske. Znači, a, neka ov sasto vesto. Ajde. Ajde. Ajde, samo leske informacija ke vakerav tuke posle, so kerđum me, Romeo Franz. Dobro, ka kera tare lafi. Ajde te ava ko adava. Već o nevo sostav, znači, ko IRU te vakerav postojnela već, neli, tumen kergjen jekh nevo sostav, ki emisija mande da sian sine, kote so adate da, neli, vakergjem, kola tane o redosledija, kola tane o cilja taro nevo sostavno IRU, pa ajde, već kozom isi više taro 7 masek, neli, šaj jekh berš da. Po hari ka sa. Šaj li jekh bilanca te cida, akana te puča so kergja o IRU dži akana. Akale neve. Odova lafi so kergja o IRU, dok vakerava tuke so keras amen. Dobro. Znači, amen na sijam nesavi fondacija, amen na sijam nesavi NGO organizacija, amen sijam sar jekh svetsko politika, svetsko politička partija, so keraja la, so sedište ki Viena, so isi amen than ki Ženeva, em so isi amen stolica ko UNO, ko Obedinete Nacije. Me sum jekh o Rom so vakerel peske so isi ma jekh, so vakerel peske na gasa i fotelja, nego isi ma jekh stolica odote so isi ma pravo te bešav te vakerav o pučibe baše Roma. Jekh to. O dujto, o IRU na sine nesavo, džane, kana tu lea ko vas nesavi organizacija so isi la baro respekti ko sa e Roma ko sveto. No nane la jekh moduli so vakerela pe so valjani sine te kerol pe. Em so i lakoro značenje. Me anđum odova te džanen e gadže so i lakoro značenje. A na sar jekh organizacija so bi poštujnena sine sar, a, odova i talo IRU, odova i talo 1971, so vakerel peske formirimi 71. berš, em kava kova. Na. Akana o IRU si le 57 phuvja, kataro pandž kontinentija, delegatija, isi amen jekh gender balance, so vakerel pe jekh upaš, upaš, te džuvlja i murša, so na, nikad na sine odova. Amen već inicijativa so vazdaja la, bašo romano ombudsmano contact point, znači, amen ako na mara amen, ili na vakeraja odova e o problemi, so i talo ko javnost, iskreno i te vazdas procesi pe odova pučibasta, amen na kerela amen ništo. I odova anticiganizam, antidžipsizam, so vakeren deka kampanje. Na, amenge valjani jekh institucionalno keribe buti, ko institucije ki Evropa, ki Unija, ko Obedinete Nacii, kaj so em ko governmentoro, kaj amare phuvja, em te vakera lenge stop harica. Na sijam akate bašo anticiganizam, nego akate sijam amen sar jekh baro problemi. Soske akava manuš agjaar, soske akava problemi, diskriminacija, soske akava, em roda o problemi, so sine, so o kerde le, em soske adava zakoni, o kanuni na kerda šukar, amen trudike vazdas le ki jekh institucionalno dikhipe, em te vazdas o proceso. O busmano, romano busmano, odova i leskiri buti. Isi amen but šukar terne pravnikija. Isi amen e pophure pravnikija da, so isi, lenge završimi škola, so kerena buti. No, akava i o sistemi, so trubul te vazdol pe ko, hajde, pouče. Ko baro nivo. Normalno. Iako, okej, di akana, Sevgju, niko na džanola pred nekobor divesa ki Ukrajina, ke trin gradija mudarđe Romen. Odoja informacija, niti so vakerel peske Helsinški komitet za čovjekovi prava, niti Amnesty International, aver organizacije, OBSE, amaro manuš kataro OBSE ODHR, Dan Dogi, soske na gelo dži ki Ukrajina i ke rodel soj o problemi, em te vakerel savorenge. Em sa te vagjol pe sar odoja, so vakerel peske, OBSE ODHR kontakt point so isi amen ote sarine, te vazdol odova pučimastar, em te vakerel deka akava manuša, em te vazdol procesi. Amen, ako na vazda amen korkore sa akala bukja, amen ništo na kera. Dobro, dali sine tuke poznato, akana i situacija ki Kumanovo so sine, ki Bitola, u stvari, amare romane čhavenca kola so sine, pretnica odigo. Kaj irana amen ki, da, ki Makedonija, ki irana amen. A samo ke da, ko sveto so isi. Amen isi amen ki problemi ki Bugarija sine amen. Isto. So o Karakačanov rušinđa trin, so vakerel peske naselbe, kaj so živinen sine Roma, si 40, 50, 60 berša. Niko na kerđa ništo. A bare organizacije ki Evropa, ki Unije, so vakerđum lenge, ko Justin, koj sijam amen ote, sar ki komisija, ki Evropa, ki komisija sijam ote členija, kana vakerđum lenge soj odova, so valjani te kerol. Sa odova NGO organizacije. So i tale sar, vakerel peske samo dikhena love te len, a deme bare programe kerena, bare istražuvanje kerena, na džanava so, soske o IRU nikad na lela nisave love. I o IRU si le piro konto ki Austrija, koj si le 310 evrija, kataro member so platinđe. Znači, kataro membership. Znači, kataro članarina. Kozom evrija isi le, 310 evra? 310 evrija isi amen. Odote dži akana. Soske amen platinaja i taksa samo e bankakiri, so vakerel peske o danoko. Aver khanči. Soske nae proekti, nae amen ni institucionalno. Amaro humanitarno. I odoja i finansi so kerava, sako dive me, o Cirko, Enko, i aver manuša, o Anatoli, o Rajan, katri Amerika, sa so keraja. Amen vazdaja o pučimastar patriotsko, volontersko keribe buti. Znači, nae amen nikad nisavo cento ili te avol nesave bare love, amen te keras nesave, na džanava so. Sar so porano, amare prezidentija so sine, sar o Stanki, već kate i Polska, sar o Normundo, sar o Dorin, Florin, o Emil Čuka, o Rajko Đurić, pokojno, savoro kola, pa kera sine pare. Oja sine pare ko Rajko Đurić, kana sine bašo holokaust. Isi ote 97-to, 95-to, dži ko 98-to berš. Posle odotoa, o IOM lila sa e rove, 1 milijarda, em ote sine aver propaganda, so ka vakerav tuke posle, bašo odova e penzijsko fondo da. No, niko na džanola sine sar posle odote uspinđe ke lene amare prezidenti te aven but, but značajno. Odova i o problemi so akala manuša nikad na kerde nesavi programa, struktura bašo IRU. O Emil Čuka mancar kana kerđa buti ko 2000-to berš, kana sijam sine zajedno ko Javier Solana, kana sijam sine, kana bešlam so, kana bešlam. Tu, okej, pre te dža Darek, ajde te ačhova ko akava ko so pučlum. Znači, o problemi so sine ki Bitola, e Romenca. Ki Makedonija, ka irana amen, soske isto ki Makedonija. Pretežno akala dikhutnena kola so isi amen, znači, tari Makedonija, tani adreske interesinela, mislinava, na samo man, nego isto e dikhutnen da. So kergja o IRU akana ko akala slučajevija, sar so marge, neli, amen, amare čhaven ki Bitola, ake akana pred nesave dive šungjum panda jekhe marge, pa o milicija na mangle te den, neli, isto informacija koj margja adale čhave, hem red reda javera bukja. So kerela o IRU ko akava punkt? Dali nešto asavko lelen tumen ko obzir, dali uopšte borinena tumen protiv adava, dali vakergjen? Ako dali, iskreno, to zato ke baš akate bešla sine arati i adive cirkoja, kera sine baš akaja tema, i cirko, so kerea tu lafi, so kerea odova informacije, ako vakero mange baš akaja buti, soj odova značajno tuke akana. Dakle, ač, mangav te džanav prvo soj o čačipe. A na ke džanav te vakerav, so vakero peske, samo ke dav informacija, mardele, kerdele, mudardele. Na, mangav ke džanav soj o problemi. Znači, mora prvo te istražine, te Pa pravilno novinari, mislim, odova novinari so mange profesionalno ki mudri buti, sa producenti, sa režiseri, sa scenaristi, sa novinari opšto kana vakerav. Mange sine odova, prvo ke džanav soj odova. Ma te sine i informacija, soske jekh informacija, jekh vest, kana šaj tuke te kere, odoja tuke sar jekh bomba. Šaj te avol i mudaribe nekaske, soske tu ako de lažno informacije, šaj ke odgovorine. Znači, manuš trebul te avol but svesno, but realno, em te ispitinol prvo sa šukar, a posle te avol javno te vakerol ili te pišinol. Ako mange javno medium, znači, radio ili televizija ili vesniko, znači, trebul odova te džane. O dujto, na manga but komentarija te kera baš akava akana o slučaj so sine ko Bitola, soske i informacija me so dobinđum la ko tereni, isi vareso, so tu prvo ke istražinol pe šukar. Koj, točno odova deka marde e čhave. Točno odova deka sine jekh policajco ki civilka. Točno e odova so isi mešime nesave bukja em ki policijska stanica, so na dinđe informacija. Soske me sa dobinđum informacija deka niti o Oliver Spasovski nae le informacija dali ola prijavinđe ki policija. Amen vakeraja akaja informacija, em dozninaja la ko prvo mesto odma katro teren, em džanaja la soj talo problem. Me žalinava e čhave so marđe le. Nae odova rešenie. No dali ov čorđa odova kombi, dali ov kerđa problemi, odova na sijum me sigurno. Sudinen le, neka sudinen le, neli, sar so džala i procedura, apsolutno, ali na te maren le. Ama, dik, akova, odova gadžo so i sine, so vakerel pese deka amaro čhavo čorđe le. Dali ov prijavinđa deka amaro čhavo čorđe le? Dali dikhlja amare čhave so čorđe le i ko čorđa leske? Dali ov prijavinđa odova sistemo? Dova trebul te ispitinol pe prvo ko policija dali prijavinđa i kražba. Pa o dujto, tu ki istare vareso manuše ki ulica te mare le, em dali krivo, ne krivo, trebul te džane deka odova nae civilizacija, civilizirano nae odova. A odoleske si ko akala slučaja, Halilem, ko akala slučaja akana. Pošto akava nane samo akana slučaj tari Makedonija, nego, neli, ko celo, maltene ki celo phuv, desinela pe asavko nešto e Romen kote so maltretirinena, neli, diskriminirinena, khuvena, marena. So vakerela i Evropsko komisija bašo akava? A ko prijavinđa ki Evropska unija? Ko prijavinđa ki Evropska komisija? Ko? Me pučav tu akana, dali si amen nesave nevladine organizacije ili političko partije? Dali kili jekh političko partija, posebno odova o Gege so i tilo ko live, svaka čast, svaka čast peske piri butija o demoja. Me na dikhljum reakcija katar nijekh romani partija katari Makedonija. Odova sine katari Evropa. Odote bešena o demo em o Gege. Odova, svaka čast. Lengoro pravo. O Itali narodna partija, so vakerel peske romani. To kerda. No mange isi pučimastar. Kaj o Neždeti, kaj o Šabani, kaj o Erdžani katro VMRO, kaj o Ferati katro SDS, kaj i Ljatifa, kaj okola manuša so i tale akana, so vakerel peske o Dom, so vakerel peske o Rom, katro Erdžani, so vakerel peske, katro Singriš, ili Joanesko čhavo. Kaj tale aver političko liderija, ili samo sijam liderija kana avela lokalno predsedatelski ili parlamentarno izborija 3 mesek sezonsko partije, em hasara amen. Kaj tale ola ka ikljoven sar jekh soopštenie. Soske Evropa, kana ka šunol neko vakerola, znači, Evropska komisija šunola sa so kerela pe. Ma te misle deka nane informirime. Informirime. Ali o pučibe, dali avola katari zaednica i romani, odova pučibe. Odova i talo ola so mangen te šunen o problemi. E akana, bez obzira. Ajde akana te vakera varijekh lafi. Na samo akava malibe čhavesko. Kaj amare političke partije ka ikljoven konkretno bašo popis. Dobro, adava kava podorik. Ajde ka čhova ko kava, pa najputi ka pučav tu podetalno, kova tano stavi taro Evropsko komisija ko akala situacije. Dali akana podržinena, savo se tute si tu deka podržinena ili adava na lena ko obzir? Na, na, na. Sevgil, i Evropska unija sako berš isi la piro raporto. Kana bešena ministerija, kana bešena komisije, em posle vakerena so isi katar kaja, so vakerela peske država, nevipe, dali akaja država so i mangjola te džal ki Evropaki unija, ko členstvo, dali ispolninola sa akala uslovija, dali demokratija, dali etničko, so se vakerela peske problemi rešimo, so odova so i talo problemi, dali, pazin akana, i Makedonija ka ovel but bariko testi. Na samo čovekovi prava, so vakerela peske human rights, na, nego ka ovel lenge pučibe i o kovid. So kerđe baši etničke zaednice, em o socijalno problemija, e socijalne ranlive grupe, so kerde baše Roma da, soske sine duj trin puti, pomoš katari Evropaki unija, bašo kovid, em baši direktno ki vlada Republika Makedonija, baši akaja situacija. Akana. Dobro, pučena. Akana već sar so vakergjan. Tu avdive kergjan, mislinava, akala dive sine tu kontakt so Romeo Franc. Sostar kergjan lafi, so sine adala punktija kola so tumen ake, pa najputi dogovorisale? Okej, si tu, znači, but šukar sufleri kataro tiro muhadžeri pa posetinula tu. Na, abe, stvarno na pišingja mange ništo, mere šeš. Nane problemi. Ače, me ka vakera akana i neske da. Avdive sine amen šukar konferencija Romeo Franc, katari Evropaki unija, komisija sine amen. Abe, o Miki ni na džanela deka avdive kergjan tu e Romeo Francea lafi, džanele? Obe, naj, akana ka vakera leske, ako na džanela, akana neka šunol, akana neka šunol. Znači, odova so sine amen avdive o mitingo, bašo jubilej, 50 berša so ka kerel pe, ko Evropaki unija, ki komisija, ko parlamenti, o Romeo Franc leske dinđe jekh vast, te kerel akava sar Roma Week, no samo akana Roma Week so kerel pe sako berš ko 8-to aprilo ko Briselo, pomerinđam le ko septembri, oktombri, no akana ka ovel amen samo jekh video, so vakerel peske direktno prezentacija sa Zoom meeting ka ovel amen, soske panda i problemi na kerena institucija našti ke džaja da. I dogovorinđam pe te ka kerel pe video, live, i Romeo Franc dinđa amen jekh but šukar leskoro dikhimastar, sar te kerel pe, soske odova i talo amaro jubilej romano, i leskoro, sarinengoro, sa, no, ov vakerela korkore deka, točno deka o 50 berša i roskoro prazniko i talo, a i em romano prazniko, so 8-to aprilo nacionalno prazniko, sarinenge. Imam informacija deka o Iru tano 78-ma, znači, akava šaj te vakere deka o Miki dava ka informacija, 78-ma deka na 71-va, znači na siem 50 berš. Kea deka prvo ov na džanela ništo akana. Prvo jekh lafi. 71-va godina sine o prvo kongreso, o prvo ki dimastar sar kongreso, a o prvo svetsko, sar svetsko kongreso sine ki Rumunija, ko Bukureš, 31-to berš. Odova niko na džanela akala informacija, soske amen, kana, tu, Sevgjul, sine tu časti, ke dikhe o Nebo točno zemja, mundro filmi, muklem tu ke dikhe le, em ote pišinola točno kana so em save datije isi amen, sar jekh retrospektiva, baše Roma. Ko 71. berš sine temelija baše Roma, bašo amaro zname, em bašo amari himna. Odova kidimastar anđa akala trin bukja. E akana, odola manuša, sar o Gratan, sar o Said Bališ, o Berberski, savore so sine odote, ande sar jekh odluka deka odova sar jekh prvo kongres. 78. berš, amen dobinaja, sar kaj o Jan Cibula, ki Ženeva kana kerđa, o Jan Cibula kerđa o kongresi, em togaš o Jul Brunner lila i decizija ko United Nation, znači ko Obedinete Nacije, em sikađa sar jekh prvo romani organizacija svetsko, odote sijam sine sar ECOSOS broj, dobinđa, em togaš sine sar priznaimi sar svetsko organizacija ko IR. Znači, but sijam amen, haricani mangaja te menina, haricani o rešniko amaro, kera amen bare istoričara, ama me kana isi ma odova so vakerena e maj phurade, em odova so kerde le, me džanava pošukar, soske me šunava len. Na, me na šunava kana amare ternen. Isto agjaar sine, kana stinama ko Samka kerđa ko MNT, kana i spikerka vakerđa, od prviot kongres 78. godina, me vakerava katro šefi kabineto, katro Zaev, ko pišinđa tumenge akava teksti? Pa o Samka. Pa džanola li o Samka, so džanola bašo kongreso, kana nikad na sine ko IRU? Šun, o kongres na, nego o formiriba taro IRU. Znači, adalestar kerela pe lafi. 78. godina. Me informacija so isi. Ali dobro. Matematika e, akana, na ikloj matematika 50 berša li, odova li akana vakerela? Pa, baš odova na iklola 50 berš. Znači, matematika nane ade. Dobro, amen ka skočina. Ema, odova dve kana dok le Romeo Franc, dok džum pe o putaribe, lafi keribe, ka ovel so man imam, si ma respekto ka Gratan, odova so kropeske ka vakerol te duj trin lafija. Mada so Gratan naj Rom, ov i talo gadžo, ali but šukar kerol lafi, so si akate o Faik Abdi sikađa le i Makedonija kana sine, te kerol šukar lafi romane em siklilo. No, sar i talo odova, naj problemi, sepak amen si amen respekto katro Gratan, kerda bari buti, kerda odova. Zaslužno. Jekh manuš kova so doboka kana borisalo e Romenge, znači, sar amen so džanaja, neli, i andada, znači, jekh baro trago mukla ki amari romani populacija, ma te bistre. Odote ka dova momenti, na sine samo jekh manuš, odote sine o Slobodan Berberski, sine o Said Balić, sine i romani Roze, sine da isto agjaar odote. Sine but, 16 phuvja sine sar jekh osnivači. Znači, na sine samo jekh. Em katro irsko Roma, sine but, em školsko Roma sine but aktivno. Akava tu so vakerea, o Gratan vakerela vaver so sine mande da ki programa, šaj te dikhe adaja emisija, znači, kote so hari objasningja vaver čhane, ali na ka khuva adava ko detalji, znači, ka mukha agjaar te šaj i amare dikhutne da, znači, ako isi len interesi, neka khuven ki programa kova so sine mande o Gratan, em kergjem ma katare lafi, ov vakerela hari javer čhane. Ka preskočina adava, ajde te ačhova ko Romeo Franc, iskreno. Zoran, so bi tu vakerea o profili e Romeo Francesko, kerela buti e Romenge, šukar i tano e Romenge amenge, dali samo kerela za Sintos buti ili amenge? Isto. Kana kala, jekh, keva ke čhiva, akatar i Livija Jaroka ili o Petar Polak, o Romeo Franc akatar, akava but bari težina isi le, e Romeo Franc. Soske dikhola pe sar leskoro poviše aktivizam bašo romano pučimastar. Nema. Odova i tačno deka kerel buti bašo Roma. Odova i tačno deka ov prvo i katro zelene, katro i Green Party, germansko i talo odote. No, kana kerđum me lafi i Mark Garcia, leskoro šefo, so vakero peske, tari Evropa ki politička partija na zeleni. Odote vakergjam deka ola mukle e Franc te kerel pošukar buti, soske ki zeleno partija, znači, odote isi programa bašo socijalno ranlive grupe. Odova, i odoja programa ov lila la, i ov i talo specijalno bašo akaja problematika te kerel. Bašo Sinti Roma, bašo Ka sumirina, Irina, ko interes e vremeskoro mangava samo te zaokružina deka tu podržinea leskiri buti keriba, em tu tvrdinea deka na kerela samo za Sintos buti, nego kerela i amare Romengere, znači lela amen ko obzir. Ka preskočina e Romengere. Džane so, em te kero baši buti, baši Sinti Roma. Odova i leskoro. Na, na, samo. Samo za Na, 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 na kerela bašo Sinti Roma. Dikh, leskoro posebno javibe, keribe ko Evropa, ko parlamento, kergja borba baši Bosna i Hercegovina. Baši Bosna e Romenge. Pa peticija da kergja, kova da amenge isto ki Bugarija da but sine aktivno, neli, togaš o Džambazski. Znači, na, kerela, me na vakera deka na, me vakera deka šukar, na samo ov, nego trute keren buti pošukar i mi Livija, em o Petar Polak. Dobro, okej. Ajde ka dža amen akana ko javer teme, ko interes e vremeskoro, znači, 50 minuti siem, pa bi mangav sine samo te pučav, ako šaj pokratko te defragmentirina nekako akala prašanja, znači odgovorja tre, da bi te šaj te ava ko jekh problemi kova so non stop, samo so vakerela po anav Zoran Dimov, uvek akava isto. I adaleske mangava akava jekhvar te rešina le, dali ka šaj te rešinel pe. Ajde, okej. Isi but manuša. Na, na, na. Muk ma akava prvo te kera, pa posle ka dža e popisija da, naj problem. Isi but manuša tari Makedonija, kola so panda mislinena kaj tu zloupotrebingjan, znači, ti funkcija sar pretsedateli ko IRU. Baši lejbe po 300 denari tari popurani romani populacija. Kola so vetungjan kaj germansko ošteta, baši lengoro prisilno buti, tari strana e Germancongoro ko Dujto svetsko vojna. I ako istoriska lila, na rakhaja kaj o Roma sine tari Makedonija prisilno, znači, bičhalde ko logori. Palo odova iklilo obavestuvanje taro germansko ambasada, taro Skopje, kote so oficijalno izvestingja kaj asavko rodiba talo neosnovano, taj nane čačutno, taj zamolinela sine e gragjanen te na, znači, te na potkleninen ko akava hovavnipa. Me džanava kaj tu na sijan, na kergjan akava zlonamerno, akava džanava soske poviše dženencar kergjum lafi da, em tuja da, neli, kergjum akaja tema lafi, i apsolutno me verujnava ko deka tu na sijan, znači, akava na kergjan le zloupotrebimo, na mangljan zloupotreba te kere le, no ko amare manuša, ki amari romani populacija, akava lele tuke but zar zlo. Ajde, šaj li te okružina akava sa, jekhvar zauvek te čhiva jekh tačka kaleske. Prvo, irana ma ko samo početok, vakergjan deka sa pretsedateli, na sijum sine togaš pretsedateli ko IRU, znači togaš, a kaja buti počmina te kera la 2005 berš, soske amaro advokati kataro, togaš, kataro IRU, kataro Dorinoskoro kontakt so kergja, i vakergja amenge so isi, so isi sa procesi. Kana pučlime i Srbija i Makedonija, katari eks Jugoslavija šaj, i Crna Gora, i Hrvatska, ov vakergja deka sa odola države so kerden sine, so sine okupirime, šaj te roden baši akava penzijsko fond. Soske o čačipe si agjaar. O dujto, amare Roma, ka vakera, prokleto Roma, o muj lengoro uvek pištinola sine, soske nikad na šunena šukar, a keren pe deka šunena šukar, i ako iskren vakerava odolenge so sine ki ambasada, so gele ka vakeren lenge, dena pe love bašo amare ko sine džuvde dži ko 45 berš sar holokaust, sar penzijsko fondo, sar akava. Niti šukar vakergje lenge odote. Gele nesave intelektualcora te pučen isto, palem odola intelektualcora so si len diplomirano, završimi škola, so nane len godi haricani te pučen bar pošukar. I ola gele odote ka vakeren, soj akaja, dali si čačimas, da, no nikad na šunđe o lafi kataro penzijsko fondo baši buti keribe, kana sijan ko vreme okupacija. Znači, posle odova, kana vakergje mange deka i ambasada gjaca lafija iklilo jekh informacija, gelum ki ambasadorka, kergjum la lafi, vakergjum lake save dokumentija si, i ola svatinđa sa. E akana me pučava. Kana i ambasada vikinđa sa akale Romen ke potpišinen, soj odova? Znači, uvek amen, kera amenge, em huta amenge ko ilo, em ko dži huta amenge korkore, so amen na džanaja so mangaja. Prvo, ili pa ka ovel mange neko ka vakerel mange kaj amare love. Akaja i tali lična karta. Manušeski. Lakoro dživdipe sine robijandi 34-to berš. La sine la pravo soske odova berš, kana počinđa i okupacija ki Makedonija, sine 41-to berš. Germaja samo so muklela, gele za Grcija, a kate avile e Bugara. E Bugara nikad na kerđe nesavo dokumentacija e Romenge, nego kerena sine jekh dokumenti samo ili te maren le, ili te i len e džuvlen, e mušen, fingeren ko čairi, kaj so sine ote jekh, sar jekh amamo, ote ke na aron len, te thoven pire posteline sa odova, em te iranen le. Ote ke keren zijanim paš amare daja, amare babe so sine džuvde, pa vakeren sa mange so kerena sine ote odola Bugarija. Kana vakera deka sako Rom našti sine ke kero buti. Znači, ov mora sine ke točno vreme, prošovi reftakol, džana sine ki poljana te keren buti, baše bilo so aver, odola sine linde, em ingarđe len, em anena sine. Bašo, lengere na sine, na sine kuponija ke den len. Amen arakhlam but dokumentija, kana kerđam sa akava istražuvanje, em kobor dena sine, dali brašno, dali aro, dali šekeri, dali nesavo zejtini ili kompiri. Najbitno. Znači, ko kilogram, na parenca. Kana počinđam sa akaja buti te kera, amen mora sine te kera jekh izjave, katar sa akala phure manuša. Nepismeno manuša sine skoro 90 procenti katar akala phure. Nepismeno soske na džanena sine sar te keren jekh izjava. E akana, akava so ka sikavav tuke, jekh izjava. Dikhea la pošukar. Dobro. E, akaja izjava trubula neko ke pišinola. Znači, nemam. Akava prsto trubul ke avol značajno lakoro deka sine. Sine džuvli, e lakoro anav. Jekh. Akaja izjava trubul ke kerol pe o jekh germansko prevod te avola. Na makedonsko, germansko, na anglisko, germansko. Me pučav tut akana, tu ki Germanija si. Kobor pare koštinola akava? Jekh izjava. Kera više taro 300 dinari sigurno. Na, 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 molinav tut. Vaker. Pa me bi stvarno vakera deka asavko nešto ka koštinol sigurno 50 evra, 100. Okej. E akana, o prevod te kere, kobor koštinol tut? Tamam. E akana. Jekh advokati te kerol kaja akava dokumenti. Kobor pare? Na džanava akana, našti vakerav tuke kozom pare, zavisino. A, dikh akana. Znači ke jekh akava pečati, dikh akava pečati. Te čhol tuke gasavo neko pečati. Em te kerol tuke dobrovoljno buti. Da. Dali ki Germanija šaj neko dobrovoljno advokati ke kerol kasai buti? Na. Našti. Kratko samo te objasninav, Sabiti Senovski. Da. Šuna. Šuna. Akate tuke, akaja romni, znači, Esma. Isi dokumenti lakoro. Oficijalno, so kerda dokumenti bašo advokati, o advokati, ake talo, lola odgovornost, izjava latar ke gorinola. Iker hari popravo, Lila, pokušin hari ki sredina te ikere, soske na dikhjola šukar. Dobro? Dobro? Sako germansko čhib akava pravo. Dobro. Akava makedonsko, našti ke razumina amen da so i akava, ama amen džanaja. E akana. Em, na kraj, avola lake dokumenti, so i govor. Šaj, našti. Dobro. Tamam. Znači, akaja džuvli, prema akaja izjava, Prema kava sa vakerena, šaj našti. So kerdam amen? Akala i tale 300 denari. Sevgjo. Ake 300 denari so dijam, akala dokumenta te spomine, 300 denari. Dobro. Devla. O Allah, o Del mange svedoko što nikad, katar akala phure manuša, me te lav katar lengoro muj te koristinav mange, sar što vakerđe mange našlo ki Germanija, našlo katar Devla so kera, akate manuša sine ma so kere sine buti so me platinava sine. Okej, na kerava lafi. Dobro. Duri, kana valjani sine te džan amare manuša ki banka, te len konto. Sine but, so, šaj iskreno ka vakerav, but terne čhave amare, so kerde peske popisako, i daj muli, o dat mulo, pa ke leste ke džale pare, pa duso kušibe sine, soske o čhavo, a na i čhaj, pa ke mande sine odova, pa odova raspravija šunava sine svašta. Sevgjo. Dobro. Ajde. Na, na, agasave registrija, vakero pereske. Kozume, kole brojkata kerela pe lafi, kozum brojke, dali isi tu i brojka? Kozume dženendar kerela pe lafi? Ukupno, 3000 manuša katri Makedonija, soske tri kategorije, 34-ta, 38-a, 45-ta, katri Srbija, em katri Bugarija. Sa vkupno manuša so sine. E Bugarija na sine la nikakvo pravo, posle doznindžam so sine o problemi, a i Srbija i Makedonija isi len pravo. I Srbija poviše isi la pravo nego katri Makedonija. Pošto me na džanava doboka makedonsko valuta, kava, kana momentalno na džanava ki Makedonija, stvarno, 300 dinari, kozum i tane ko evrija, šaj li da te vakerem? 5 evrija. Okej. Pa na, ma te asa akana, nego vaker mange akana, ma te muj asa. Šaj li manuš 5 evrija te kerel sa akaja buti, a? Nego, amen sijam jekh pisi narodo, amen sijam jekh bezobrazno narodo, so na dikhaja o gadžo so kerela amenge, nego dikhaja o rom so kerela amenge. Na dikhaja odova so ka pomožinel amen, nego odova so naj ke pomožinel amen. Pa ka izdajina le, pa keraja špijunluko. Dobro. Ne so fudinela amenge, se. Kana amen ka beša sa akala političarija, intelektualcija, ki jekh okruglo mas, te phanda sa e vudara amare, ma te ikljova, te kuša amen prvo, te vakera, te mara amen ako valjani da boksija da na džanava, ama te beša te na jekh zaključno. A so i odova? Te avol amen respekti maškar amen. Apsolutno. Amen kana naj amen respekti, naj amen jekh čačukutno, so vakerela peske poštovanje, amen uvek. Da. Te dža, ajde ka zaokružina akava, sar so vakergjem, znači, prema samo panda jekh. Akala lafija so ka vakerava akana, sa akala e manušenge, so kerava sine buti lenge, te oprostinen mange. Mundri cel sine te kerav šukaripe sarinenge. Te kerav jekh akala phure amare daja, amare babija, amare dadija, te dobinen vareso katar odova vreme so. Amen navedingjem neko, me akava verujnava tuke deka na sine zloupotrebimo ili zlonamerno na sine, znači dobronamerno sine akaja tri inicijativa koja so manglan te prave, adaleske, ajde ka zaokružina soske već jekh sati siem ki emisija i siem pa samo jekh, ka vakerav tuke. Ajde. Zahvalno e Cirkoske, e mundre akate manušenge so keren sine buti, so znači upornost kera sine, dža sine, ke te arakha akale phure ke šuna len prvo, so i talo, sa i talo. Em na samo akava, nego mange si but žal so nekad nesave manuša čhuđam len ko troškija, soske mora sine ke džan ko notari. Mora sine ke džan, soske odola dokumentija rodela sine o advokati. Amen našti na ke izmislina. Pare, pare, akava da mora te vakerav, znači, akana na trebela te preterina la 5 evra, na neko zna soj bare pare. Ajde te dža ko amare teme, znači, koja so ko interese vremeskoro mora te postavina le. Agjaar, isi tu dikhava angažmani bašo popis ki Makedonija, neli? Panda angleder te usvojinel pe o parlamenti ki Makedonija, već ko samo početok e popiseskoro, sigurno nastapingjan tu sar IRU, neli, predsedatelj taro IRU, no kozom so džanava ki Bugarija isto ka kerel pe o popis, a sine planirimo ko januar. Megjutoa, odložinela pes, odložingja pe. Dali o IRU koncentririmo samo tano ki Makedonija, soske možda nane tumen nisavi ingerencija ki Bugarija ili akava IRU kerela buti odote kote so isi le členija. Hem sar tumen ka oven angažirime ko akava popis ki Makedonija? Me kozom so džanava odložimo i tano, kozom so džanava deka odložisalo ki Bugarija o popis ili na? Prvo akava mangava te. Nane ma informacija baši Bugarija, međutim, akana isi len ko mart izbori, isi len sigurno bašo odova šaj odložingje le. No, stari, bez obzira sar si, me samo ka vakerav tuke jekh. Amen ko IRU ko akava berš, kana kerdam lafi amare delegatija, soske džana deka ka ovel ki Italija popis, kana ka ovel ki aver države popis, amen siem sine jekh situacija so panda prošlo berš, vakergjam deka kerena jekh, sa vakerel pe leske, jekh buti so manga sine te vazdas o patriotizmo ko amaro narodo. Soske odova jekh patriotizmo? Soske već počmingje pe but manuša, hari sani, aj samo mešovito brakija te avol len maškar peste, pa dali o gadžo, dali Rom, na mangena ponekad te vakeren ko si so i talo čhavo da, no, ama kana avola i pučibaske baši buti, baši obrazovanie, stipendije, togaš amen ka vakera deka sijam Roma, soske odote šaj i brojka te pherel pe. Soske džana deka but Roma na džana ko fakulteti. No, kana vakerel pe odova, amen anđam me, mo Graciano, kate Italija, amaro vaj prezidento, a kerdam jekh lafi so vakerel pe leske te kera jekh patriotizmo, so vakerdam, odova i ma te ladža, ma te dara odova so sijan Rom. Soske but manuša amare vakerena, sar ladžaipe hari sani, sar daribe isi len katar lokalne šerifija so i tale ki Malave ili katar kote bešena, katar e gadže ili katar aver e Čhibane da. Odoleske amen hari sani i amari metodologija isi, soske prvo, sar členi katar amari mreža ki Makedonija, katar i sistemske rešenija, katar i mreža bašo amare bukja, kote sijam 16 organizacije nevladine, lilama akaja struktura te keras la, em zaedno nastupinaja ke sa amare manuša, dali ki vlada, dali ke ambasade ili aver, roda pomoć, em te kera akaja šukar kampanja, no na samo kampanja, na samo akava bešipe, keribe konferencije, so kampanje, video, audio ili plakate, na džanava so, nego amen sine jekh keribe lafi khere ko narodo. Em vikine pe ki Malave ke beša ke vakera lenge. Amen sine lično ke džal pe ko teren, a na katari kancelarija. Jekh pučibe sine amendar sar ka kerel pe odova, Samet Skenderi kerđa jekh šukar, jekh metodologija, em programa, sar odova te kera le, em o Šenaj, katro Štip, odova i katro Gostivar, me katro Tetovo, mislam, me katro Skopje, em o Toči, sine akate i pratenička i Ljatifa, sine akate o Ferati da, so ke peske vikinđam len, vakerđam lenge so i bitno amenge, ka akava popis te kerel pe, ke pomožina, sine aver da, so ke peske organizacije, i amen akaja struktura, so amen dikhaja la, počminđam la bizo love. Dži akana so keraja lafi, muhabeti, em so pišinaja ki amende ko portalija, bizo love. Amen očekinaja bašo aktivizam, so valjani te arakhas aver manušen so ka pukinas len, so ka džan, so ka phiren, so ka vakeren, no i metodologija si amenge but bitno. Naj ke vakerav i metodologija so amen spominaja la, odova ka ovel jekh šukar čitanka so uvek ka ovel amen informacija bašo sa so valjani. Em odova, jekh dokumenti so spominaja le, džanaja so trubul andre ke bešel. Znači, ma dara, ma ladža odova so sijan Rom, si amari kampanja, so mislinava deka isi la sluho, isi la dikhipe, em isi la jekh lafi so šaj amare manuša te svatinen so manga te vakera. O problemi si jekh, na samo te vakera akava, akava, akava. Na, o problemi si jekh so manga sa e Romen. Ko pišinđa pe Egipćano, ko pišinđa pe Aškalija, ko pišinđa pe Jaga Malari, em kauro, em na kerđa, so vakerel peske muslimansko Rom ili sar so neko muslimani i religija kerđa la, a odova problemi krilo da, pišinđa le čorđe e Romen, no respekti kerav katro duj o lidero, o Ali Ahmeti so ki pres konferencija vakerel deka amen isi amen skoro trin te paš, štar te paš iljade so ka odvojinen pe katar, odma katar e Albancija, odova sine katar e Roma so isi amen. Mangea te zaokružine, mangea te vakere deka nas, o Iro na kerela buti samo za Makedonija. Ajde, agjaar. Na, na, na. Amen akana kera soske o termino avela Makedonija si naučno, da, ono, da, da, ali i ki Bugarija da ka ovel aktivno isto, znači, o Isto, i Bugarija, i Italija, i sa. Amen ka nastupinaja akale lafea, akaja parola ka nastupinaja. Dobro. Ajde ka dža posledno prašanje, ko interes e vremeskoro, znači, ake. Hari ka zadinav tu pale, ali mora ka te rešina le. O manuša vakerena kaj tu taj o Čioba sien krivo baši formiriba panda trin Iru. O čitibe taro Čioba, koj keda cisalo Čioba, ovozmožingje o delegatija taro Iru so sine tumenca te formirinen pes panda duj Iru. Jekh Iru tari Rumunija, jekh Iru tari Letvanija, hem jekh Iru taro Skopje. Bešibaja ko Skopje, i agjaar o formirinela pe o Iru. Ani romani pa palo odova ani Latvenija, kova Iru si čače. So trin sikavena pečatija kaj ola tane legalno. E akana, mo pučibe tano. Koj tano be, kova, dobro, čekaj, ne, pa kova akana me pučlum, sine lafi nedavno, pred iste maseke isto pučlum tu. Koj tano akana akalendar taro akala trin Iru legalno ili sar organizacija deklaririmo, sar? Amen. Ake odma pučava tuke, me vakerav tuke odma, vakerav tuke jekh. Amen. A odola isto sikavena pečati. Odola isto e, ola tuke jekh falsifikati pečatija. Sar avela, bešena andre, ola, znači, te ocepinen pe, ko adava momenti ko tute o Čioba, znači, keda cidisalilo ov, odma phravdile pana duj Iru. Da. Koj o razlog? Nikad na sine agjaar. Nikad na sine. Me ka vakerav tuke tačno, akana panda jekh puti ka vakerav tuke. 2014-to berš, kana pred jekh, 2013-to berš faktički, kana mulo o Florin Čoba, o dat kataro Dorin Čoba, koj sine oficijalno presidento o Iru, o Florin, i o čhavo odma lila i titula e dadeskiri, mislinđa deka sarine amen ka glasina leske, em sa akala so vakerel pe leske ka kerel pe jekh, so vakerel peske ov ka ovel sar nasledniko, sar kralj, sar kingo, sar so vakerel deka me sem pastoro, me sem risaro, me sem sudo, me sem kralj. I me sem presidento. Amen dinđam le sar jekh respekto kataro dat leskoro te poštujina le, te dikha so si. Sija sine o Sibiu 2014-to berš, odote kerdilo pe jekh parlamentarno kidimastar, a ov odoja rat vakerel na, tajsa ka ovel o kongreso. Niko na sine spremno. Okej, ajde vakerđum tuke akava, odote nominindžem sar premieri, me kerav sar jekh premieri prvo, romano. I me vakerđum leske, okej, me šaj, sar učo komesari sine odoja buti, a sar premieri ka vakerel pe. I ajde, na vakerava me, dinđum odoja titula prvo puti sar premieri, sar Rom, te kera jekh nevi pe sar ministrija, sar akava ki dikha sar leskiri godi, amen na džaja sar nešto so si nevitetija pošukar, amen dikha, me kerđum pe jekh haricani, jekh pobaro diplomato savorendar, te dikhav dži kana ka džal, em so ka keren. Da. Odova so sine odote ko Sibiu, na sine o Normund Rudojević em o Stahijević, na sine. Odola duj manuša, pogotovo Stankijević, jekh but, jekh manuš so taksisti, katari Polska, jekh taksisti, tu džane odova, ked alo presidento katari svetska organizacija, amen nikad našti ke svatinaja. Jekh manuš so kerela sine jekh bari biba e Romenge katari Polska, bešela sine ko Beli Istok, em nijekh respekto katari Polska na sine le niko. Soske džanen sine deka si jekh baro kriminalco. Na džanava sar khuđa ki amende. Na džanava sar alo da odote, ali ake, muk. Ov sine pa duj fari presidento, ko Terlačiano ki Italija dobinđa i pozicija, em posle ko Zagreb, 2008-to berš. Kana odija rat anđa me dorino ki jekh pozicija sar presidento, otharin već sarine cidinđe pe lestar. Soske, sine jekh tajno dogovor ki Švedija, ko Stokholm, jekh otvoreno čeko katar lestar, kaj sikada mange, kaj ov vakero deka bišađa leske Normund Rudojević čeko, ke mukhel leske pare, 1 miliono evro. Em te ačhol sar presidento. Odova kana vakerđa mange odoja rat, mange sine but čudno. Neseriozno. A so sine i buti e Normundoske? O Normund, ke Stahiroja kerđe romane pasportija. Sar knižka, demek. Oficijalno, sar pasoši, džane, sar pasoši, kerđe romano pasoši. I odola bikinena sine ki Rusija, ke lole phuvja, ki Ukrajina, kova deka odole pasošencar 100 evra, so platinena sine, so čhinena sine o narodo, šaj te dža kaj mange. Ko vreme pokojni Valeri Novoselski, so kerela sine Roma Network i o website, gelo ki, katro Izrael sine ov, gelo ki javer phuv, i vakerđa avere manušeske, šaj li akava pasoši ke avol oficijalno. Vakerel, nae nigde ko državne, so vakerel pe leske, oficijalizirime sar organizacija ili ka svetsko diplomatsko, džane so. Znači, da, romano pasoši trubul ke priznajnol sa e države ko sveto. Našti da ovela romane pasoši, a asavko nešto. Ama, ako nane tu državni, e pa kana, demek, sar so vakerena sine o Stahiro. Amen sam Roma e lumjako, amen šaj ke džas, amen šaj ke tradas. Kaj ke tradas be? Kaj ke tradas be? Pa prvo ka mudarena amen ki o jekh borderi, kana ka dža ka dikhe tu sar Rom, pa ka mudarel tut odma ko than. Ova nesvatlivo haricani, i me kana dikhav, jekh mangel te avol kingo, te kerol pastoro, te avol, sar vakerel peske, baro krisaro, me haricani diringirum. Vozinaja cirkove me Iseni, palpale irana amen kataro Sibiu, amen korkore amenge vakeraja, kote sijam sine. Amen pučha amen so kerdam. Em sa isi amen video, baš so keren sine lafi, sa odova arhivirino ke mande. Dikhjola pe katro odova problemi so iklilo, me vikinava len ki Makedonija, ko jekh parlamentarno kidimost. Međuvreme, počinđa pe akava o penzijsko fondo, sar so vakeren, o Germancija iklilo odova sar zakoni, te šaj te iklilo pare penzijsko fondi ke den e Romenge, savorenge so keren sine prinudno buti. Togaš me upoznainđum pe akale advokatoja Repehagen, em togaš kana anđum len ki Makedonija, ov vakerđa so i čačipe, em sar valjani te kerol pe. Em togaš sine o dorino. No, o problemi so iklilo. Tu džanea korkore ki Germanija isi i fondacija EVZ. Agjaar. I EVZ fondacija dola baše pare, baše e Roma katro Balkano, katro Skandinavija, em isi programa Lačho dives. E sa akala bukja, o dorino, kušla pe pire manušenca so lila upaš o milioni evrija so dinđe le baše pomaganje so proekto, pomoć kerđe. Ode sa sine jekh kušimastar, maškar peste, so lile lese love, a me, niti sine ma informacija so kerde, sa kerde kala manuša. Odoleske, cidinđum pe ki strana, vikinđum len ki Makedonija sarinen, ajde te beša te kera jekh šukari buti soj podori. Pali Makedonija, ili pedi Makedonija, izvini, sijam sine ko Strasburgo. Odote o RFT, odote sine ovaj presidento. Em odote kera sine lafi sar te kera buti zaedno. Kidinđe pe sa e phure katro IRU. Odote avile zaedno, sarine. Em odote kerđam jekh pača so vakero peske, miribe lencar sarine, ajde te kera šukaripe. No, o Normundo već leskiri gavramento, kaj lela peske pare, dena le negde okolo 300.000 evrija te kerol festivali. Leskiri čhaj sine umetničko so giljavola, poznato ki Latvija. Em dinđe le love okolo 300.000 evrija, te kerol festivali, internacionalno, romano festivali. To e baro festivali ko 300.000 evri. But baro. No, ov akana, vikinđa e Santino Spireli, panda duj trin džene ke keren, te avol vareso festivali, panč orkestrija, no sa akale manušen vikinđa len sar gosti. Ote sine o Nežet Mustafa, akale manuša, valjani sine ke džan vikinđe len, te keren lafi, demek. Ova ki kero peske kongreso. Katar festivali iklilo kongreso. Manipuliringe nešto. Taka da tu ako mange te kere kongreso tu trin masek, sar so i po statuto ko IRU, trin masek anglader, tu te kere sala. A na samo adive tajsa. Okej. Zoki, ako šaj kratko samo. Samo 2 minuti, adema paša akava i gotovo. Odote kerola pe, putrola pe isto, Intersa Romani Unija, Latvija. Akava putrol odorin, Intersa Romani Unija Sibiu. Svatinea ma, Rumunija. Em kana oficijalno adresa, oficijalna adresa katro IRU, kasta so sine ki Ženeva, pa posle sine ki Praga, em katro 2005 berš, preferinđam ko Viena, soske dobinđam togaš povtorno o EKOSOS numero, ki Viena, ki Ženeva, ki Nju Jorko, i onda mi dogovorinđam pe o Dragan Jevremović, katro Romano centro, katri Austrija, te avol ote ofiso, em ote i registracija te kerol pe, em oficijalno registracija i roskiri. So statuto i programa. I odova statuto na sine, ne samo kožno so, soske amen ko Oslo, 99-to berš ili 2000-to berš ki Raja, ando te bešlam, anđam točno nevo statuto so kerđam o Emil Čuka, me i sarine so kerđam le, sar jekh nevipe, ko 2000-to berš ki Oslo. Odija deklaracija em pišinola. Ko interes e vremeskoro, inače, akava ka džal, dikh akana, akava tano jekh prašanje kova so nane te završina akate, nego ka završina le ko javer nesave emisija, ka dikha akava te buvljara, soske akava tano interesno, em pučela pe sekoj jekh, soske bute dženenge nane jasno akana soske trin IRU, iako avena taro jekh, neli, taro jekh, soske akana rascepisarile, soske trin, soske so trin. Akava si o em baro problemo. Em akava problemo, soske akana o Dorin Čoba kerđa kongreso 2017-to, kerđa kongreso 2018-to, kerđa kongreso 2019-to, sako berš ov kerol peske kongresija. A o Normundo, kato 2015-to berš, dži akana nigde nane le o kongreso. Soske po statuto i programa, si tu štar berša te buke menineo. A leskoro členstvo, to valjani sine ke kerol pe 2019-to berš, nigde nane tano. Soske rasforimo i tano. I leskoro buti keribe problemo, kerđa bare problemija sarinenge. Zoki, ka muka akaja tema, javer puteske ka kera la po buvleste, soske akaja tema sigurno našti ko 5, 10 minuti te phanel. Hem posledno prašanje, bi pučav ine, dali sian zapoznamo taro akala neve lična karte, so trebela te keren pe ki Severna Makedonija, o etnike so ka oven navedime ko lična karte andre. Dali šungjan nešto adalestar? Znači, Roma, ka pišon ki lično karta deka Rom. Me prvo ka vakerav savrenge. Odova nane šukar. Prvo nane šukar. Soske? Ana ka dža avrijal negde, ili ka Baterno Del ke pere ke nesavo levo granično policajco. Soske, na primer, ke dža tu ki Švedska, kana džaja avionea ko Norrköping ili kana džaja ko bilo kaj, ili ki Ungarija, džanena kobor bešena e manuša katari Makedonija, kana resona avioni, po 1 sato, 2, 3 satija najharicani, dikhena o pasoši. Dikhena ko sian, so sian. Pogotovo kana ka dikhen amare haricane but šukar face, so isi amen, em šukar, em kana dikhen haricani potemno, ka dikhel tut upral dži tele. Dali phuro, dali terno, dali romni, dali čhaj, najbitno. Lengiri talo, ke dikhel tut šukar. Ema kana ka dikhel palale, pišinola so sian, so ko nigde ko sveto, ki nijekh lična karta na pišinola nacionality ili etnička. So siam amen, marsovcija li siam? Kaj amen bešaja? Ki aver nesavi planeta li beša? Kaj odova džala, ki lična karta ke pišinol pe sian nacionaliteti. Akava, ako e Albancija mangena te keren gasavo jekh sistemi ili ako odova i talo o dil, znači koalicija, i BSM em o SDS, odova i lengoro pravo. Ola neka keren peske. Znači, smatrine deka, aj kratko, smatrine deka akava nane šukar te ovel e Romenge. Znači, nane te ovel efikasno, nane te ovel. Soske amen isi amen baro problemi. Amen ka ovel amen em baro problemi. Amen ka ovel amen. E zamislin tu akana te pišinol ki odoja karta Egipćani. Ke pišinol odoja palale Aškali. Ili Jagamalari. Ne, okalo, na mangela, ke pišinol, ka pišinol pese agjaar. Odova. Prvo, o problemi sakog državake ka ovel i o borderi, o granica. Soske lenge nae jasno ko sian, so sian. Lengo anav, bašo amare Roma, o muslimanija so i tale, kana pišinola Amza, Muzafer, Naser, ola mislinena deka siam nesave katari Arabija. Nesave katari Turcija. Koraja, Koraja. Pa zamislin akana, kana ka pišinol pe ote i okava. Odova i talo haricani nesodvetno. Odoleske amen tano haricani, e akava pučimastar, dikh se. Kaj be amare političke partije? Abe jekh lendar ka iklol, dali opozicija i pozicija, abe ikloven, vakeren, so mislinea, ili o, ne znam, Mustafa ka pišinol renesansa, dobro, Roman, Erdžani, ka pišinol, o, šun man, šun man, o Erdžani iklilo kova puti taro VMRO, em ov me kozom so haliljum le, ov podržinela akaja, znači, akava, so ande i odluka te pišinol pe etničko, Džane so, me mange na interesinela me o lajfo. Kava, izvini. Mange interesinela me oficijalno sar membro, politička partija, sar nekog so tajsa ka bišalo ko desk amende ili ko informativna glasija, ka iklol ko Sitel, ka iklol ko ki Petka ili ko MTV, ka vakerol deka amen sar Roma, sar političko lideri ili aktivisto, na mangava kava. So na ikloven nesave nevladina organizacija kaleske pučimase. Ake avaja, so i tale but, to ake peske aktivno ke akaja političko scena ke Makedonija. Kote? Me akana vakerava sar individua, vakerav tuke. No tajsa ko pišinava i mundre kolumne da ka pišinav bašo akaja situacija da, akaja nedelja ka iklol da kolumna. So značinola odova, sar Zoran me ka vakerav. Na sar prezidento kataro IRU, na sar prezidento kataro, Tamam, sar individua. Smatrine deka ka ova poviše diskriminirime, ka ova poviše maltretirime, ka šaj te ova prepoznatljiva ko nesavo način, deka siem Roma, em adalea ka ovel amen konsekvenca. Te avol i demokratija, šukar, svatljivo. Kana o Makedonco ka verujnol e Albanco, kana o Albanca ka verujnol e Makedonco, kana o Rom ka verujnol e Albanco, em o Albanco ka verujnol e Rome, ili bilo ko, kana bi avol sine sar jekh tikni Švajcarija maškar e Makedonija, togaš šaj te pišine so mange andre te pišine. Soske ote sijam, Maškar amende džana amen, em isi amen respekto država ko sveto. Akana, kaj akaja krotko, so vakerel peske demokratija so isi amen amen, but i phare. Soske dikh, odoja šaj vazdol i etničko problemo. Amen kadeja, kataro 2021-to berš kana sine akate o maribe, i Makedonija, panda e posledice isi amen. Panda posledice isi amen. Nae rešimo pučimastar. Soske amen kobor manga te vakera, kobor manga vaj te kera, džabe amen. Prvo na amen katar, savo lideri romano isi amen. Savo lideri. Na respektirinava prvo nisavo, na ke respektirinava so lidero, nego na mangav te respektirinav nisavo romani politička partija so i sezonsko političko partija. Nae stabilno, nae aktivno. Kana ka aven odola romane političke liderija aktivno, poviše, togaš amen šaj ke roda le so lideri. Amen šaj te vakera sine biba. Okej, dali tano zakonsko, dali tano zakonsko akava, dali šaj primer zakonsko te rodol pe asavko nešto te ovel o etničko prašanje, primer, te ovel andre ki lično karta pišime. Dali zakonsko i tano agjaar? Dali šaj uopšte zakonsko asavko nešto? Dali usvojimo adava zakoni, pošto Čhibane već kerge? Šun ma. Amen šaj te vakera so manga. I Besa šaj te vakerol so mangjola. No, so mislinea deka ka dozvolino pe i Evropska komisija, Evropska unija ka dozvolino odova? Prvo ka rodol o problemo sos mangea odova te avol. Em, dali tu dikhljan ki aver evropsko phuvja odova? Amen mora te dikha evropsko zakonija. Ako evropsko zakonija dozvolinđe kasave bukja, soske te na? Ali o pučibe si jekh, dali akaja država šaj te kerol kasave bukja? Dali si amen amen pravo te kera akala bukja? Prvo, sa pravo. Soske akaja krotko mir, so isi amen akate, šaj ka avol jekh, so vakerel peske kerozino, tikno em habili pa, palem o problemi ka avol etničko. Ma te svatinen ma sarine. Bi avol sine šukar, kana amen džana ko sijam. Prvo, amen akana sijam sa nevo država Severna, Republika Severna Makedonija. Prvo ke džanen sarine koj tani akaja Severna Republika Makedonija. Si amen akana neviteti. Si amen problemi e Bugarenca da. Aj Bugarija dikhjola problemi aver etnička zajednica, oj dikhjola akate akala problemi, akate so si amen. Amen na džanaja so mangaja. Prvo, me na sijum protiv i politika so vodinola o Zaev. Na sijum. Sa isi le šukar politika. No, o problemi lakiri implementacija. Odova i o problemi. Na sine problemi i prošlo vladake da. Li implementacija Romengiri, no sa sine pošukar i pozicija. Dija akana so kerđa i makedonsko vlada. Jekh baro, na samo haricani jekh ciki za, sar vakerel peske jekh, frdinđa jekh karta, kaj so o Elvis Mehmeti akana kerdilo nacionalno koordinatori. Faktički, nacionalno koordinatori sine resor bez minister. Bez minister. Minister bez resor. Akaja leskiri funkcija so dobinđa la Kanada, no, niko ni jekh romano političko partija na iklilo ke vakerol: Čekaj be, što pravime? Čekaj be, kaj dža akala? So značinela odova? Dobra, ake o SDSM, o SDSM ka kerel amare Roma, znači, ake baš šungjum akala dive deka mangena te keren direktorijati, znači, ka ovel amen amaro direktor. Odova mora te avol. Odova ako na dinđa le 8-to aprilo o Zaev, mislinava deka odori ke dole naj ke o svrha. A kozom e realistično? Kozom i tano realistično akava? Te dobina. Odova e realistično. Odova e realistično, zato soske me džanav deka o Ferati i leskiri i Latifa deka keren zaedno, pogotovo o Ferati, deka kerola napori baš odova te uspinol. Soske odova e obećimo amenge da. Ako na dobinđam amen odova 8-to aprilo, ake, jekh datum, so vakerđa, bi avol sine baro problemi. Soske te dole ko maj ili ko juni te dole, naj le nesavo svrha, naj nesavo dive, agjaar par jubilejno dive, romengoro stavino pe adava te pamtino. Prvo puti ki Makedonija direktorati ikljo baš ko 8-to aprilo, em tajsa i Makedonija ke slavino pošukar o dive odova. Da, da. Zoki, amen samo jekh, i Republika Makedonija i talo, i svake peske, ja phuv so me sijum akate, bahtalo mangava kaj mundri phuv, si prvo phuv so ko Obedinete nacija vakerela deka i Makedonija si žiteli, Makedonci, Romi, Albanci, site, kirok digorok. Akava si amenge jekh baro plus, so prvo, akaja amari phuv vazdinđa o pučimas le Romenge. Em sar Rom, khodžam ki preambulo ko ustav, ko ustav. Da. Me, ko interes e vremeskoro, već više taro sat i 37, sat i 40 minuta, znači, ake, kergjem jekh programa koja so akate dosta teme sine navedime. Ko javera teme sigurno ka produžina, znači, ko javera prilike kote so ka dikha amen pale, Zoran. Ajde, ka mukav tuke prostor, te šaj te apelirine dži ko sa amare dikhutne, i adalea te šaj, neli, zaključno lafi te dav tu, em adalea te završina amari redovno programa, eratutni programa. Okej. Sergio, but sigate, prvo so mangava te vakera deka ka dikhen e divesa, e časija brojnena pe, kana amen ka putras ko eter. E divesa, em časija brojnena pe. O dujto, o Iru kerela jubilej, 50 berš, em ka ovel amen but manifestacije. O trito, o filmi so kerđum le, džala podorin ko svetsko festivalija, i odova mange but drago so mangava sarinenge te vakera deka isi nominirime ke trin štar pozicije dži akana, O nebo točak zemja, so vakerela peske, o filmi, em nadinava ma deka but sigate ka mukha le ko YouTube da, em ka mukha lokalni heroje da, ka mukha len, ka dikhen le sarine pošukar da, em o YouTube kanali o Betver so ka putrol le, so vakerela peske panda 500 procentija ili 50 procentija so na dikhle odoja programa so bistarđe amare manuša, ka mukha la ko YouTube. Em, neka arakhen pe akala, odola so mukle mundre bukja, prvo, so lile peske pare, neka olenge alali mandar, ali posle kana ka putra o YouTube kanali, me ka zamolinav len, ke ciden više sa odola bukja. Dobro, džana ka. Okej, ajde me da ka koristinav akate te vakerav deka čačipnaske, o filmi Nebo točak zemja, i akate da ki Germanija uspengjem nešto, šaj akava te vakera deka amen da uspengjem akate, znači, eke te phravgjon akana o vreme, odnosno i pandemija hari te regulirinel pe pošukar, ka ovel amen adava šajipa, znači, i akate ki Germanija ko kino da te prezentirinel pe, znači, ko kino ka ovel, ake i akava da te koristina, te vakera deka adava nešto kergjem akate, kola ko povekito gradija da ka prezentirimo, ake adava tano jekh tikno, Tuti si tu zadača ki Germanija, te kere amenge jekh bari promocija bašo filmi da, o Beno em aver ka keren ko Briselo, o Adriano ki Francija, odova obećinđa mange isto, amare delegatija ka keren ki aver phuvja da, o filmi na kerđum mange, kerđum amare neve generacija so avena, amare phure da, so si džuvde, panda ke dikhen odova. Odija muka so dikhlja me, o Ćirko, o Koljo, o Erhani, o Iseini, o Ferdija, em sa ine so kera sine akava filmi. Nikad nane ke bistrav, soske odova so kerđam le ki Španija, odova so kerđam le ki Švedija, ki Rusija, ki eks Jugoslavija, sa e phuvja, ki Bugarija, ki Rumanija, ki Turcija, sa odova, ki Indija, sa odova sine jekh, Interesno, interesno film, me keda dikhljum, ake akana, me mora kate te vakera, me keda dikhljum, znači, na samo so žunda mi snaga, čak sine ma hari, neli, mora asvara te vakera deka dovukha nekako dodirninda ma, me čestitinava, mora te korigirinav mo lafi kova so vakergjum prethodno sar me, na samo me, nego i organizacija Roma Integracion Centrum organiziringja adava, kova so, sar so vakergjum, znači, već akate ka ovel navodno premierno isto da muklo ko kinija, znači, ko kino uspengjem te khuva akaleja. Amen sar Roma Integracion Centrum, znači, tari amari organizacija, uspengjem asavko nešto te kreirina. Ka ovel normalno sa adava sikavdo preku o socijalna mreže da, ka ovel video materijali da, tumen da ka oven pokanime, neli, celokupno redakcija ko so bešela palo akava dokumentarno filmi Romenge, i taka da, ka ovel panda jekh emisija togaš kerdi, kote so ka ovena te sa o manuša kola so tu navedingjan len akana, i ka kera, znači, poopšteno lafi akalestar. Sergio, samo ka kerav jekh baro pozdrav, mangava lično te vakerav, na samo te pozdravinav e Gege, em e Demo, so mange, kobor so vakerel pe leske, te avol ili džungale ili šukar, me samo respekti so javno iklile, sar političko partija, znači sar političko partija, em iklile javno te vakeren o problemi kataro Bitola. Odova samo respekti kerava. Na aver bilo so, nego hrabrost te vakeren sa okova. Da. No, mora te ispitinen pošukar i buti, mora te ispitinen sa, ako mangel sar političko partija, te ispitinen pošukar, em te vakeren narodoske so kerdilo. Katar sa akala amare nevladine organizacije trubul te ikljoven jekh puti ko, na ko live, ki pres konferencija anglale, kaj so šaj te vakeren, ili te bišani jekh demanto, dži ko informativne glasija. Togaš avela amen respekti. Odova, but džanava e čhave so mardžele, ake mandar so šaj me ka pomožinav, so vakerel pe leske, dikhav, istražinav so i so naj, odorin, em na samo odolen, nego i kataro Prilep so mardže čhave, ako odote amare phrala katare Avaja vodinena o procesi, em dikhena, svaka čast, kerena buti, na vakerava ništo. Odova i lengoro pravo. Me samo šaj te pozdravinav sarinen, te aven mange bahtale saste so vakerena amare pure lovara, kaldarašara, o sunco Del ke del tumen baht, sastimos, vestimos, savorenge. Em, dikhasa amen, sari amen, Roma so siam katari Makedonija, ma te bistra amaro, so vakerel peske, kobor amen te ava, avereske agjaar, nezgodno, pučimastar ili bilo so, amen palem siam phrala, jekh avereste. Samo valjani, aricani te vazdas amaro pučima, amari buti, romani buti, svest romani, svest romani. I romani svest te vazda, znači, te ova, neli, poviše ko jekh ekipa te ujedinina amen, hem te sa akala o životo so anela amenge, znači, samo šaj zaedno te pobedina le, a na pojedinačno. Ko so haljum tu. Mange na čelo nešto. Be hajsani kera, mislim, mange sine nezgodna dve, na džanava, saj ka sar mandar o narodo, soske but ake romane kerava lafi da. Me odova i mange o em bari mana ko životo, mariljum ki Topana, khelava sine em e gadžencar, em e romencar. Sine, sine duj puti diskriminacija sine ma, soske kana džava sine gadže, e i cigan. Kana džava sine e Roma, a ake o gadžo. Svatinea ma. Odova sine mange but nezgodno so ake. Uspinđum. Džanava pošukar te ćerav romane džambasko lafi nego anglesko. Ama, me kana ćerav sine lafi e koljosa, ćerav sine uvek, džambasko lafi ćerav sine lesala. Na arlisko. Posle mora sine te ćerav džambasko arlisko, te avol i pe sarini. E Zupčeja sar kere sine lafi? E Zupčeja? O sine mange harisani, sar vakerel peske, slaba tačka leja. Ane, jekh puti me, o mo phral o Miki, sijam sine ko Kumanovo i merea, em o Zupče lilam le odote. Kea, evo šukar. Međutim, so te vakerav tuke, odija storija nikad na ke bistrala, so kerdi. Na, na, ama kaja storija, adaja storija ka mukala, šun akana, Zoran, jekh ideja, me pratinava, tu džanea adava, neli, pratinea ma da, deka isi ma emisija koja so čhivgjum o naslov emisijakoro tano Odova sium me. Me mislinava deka dokolku slažinea tu, bi kaninav tu, ama te ka kera hari privatno lafi. Znači, baš akala ko so tu akana vakergjan, smatrinava deka trebela te džana isto hari jekh tikni kratko avtobiografija taro Zoran Dimov, soske zaslužno si ko seko slučaj, znači, manuš kova so kergja nešto e Romenge, trebela, znači, te ovel nagradimo barem adaleja, ki jekh tikni avtobiografija te pokanimo. Dokolku slažinea tu, ka dogovorina amen, kera ka šaj, znači, asavko nešto te kera, kote nane te kera tari politika lafi, nane te kera taro IRU lafi, nego čisto sar persone, sar individuum, o Zoran Dimov. Anda, anda, dik, man isi ma but, but bukja, niko na džangla len so kerava sine, sar kerava sine. No, na te vakerava dova jekh, so vakero preske, amaro narodo mangel te džanol kataro manuš ko sine, so sine, sar sine, em so kerda. Ama o manuša amare mangena em odoja i negativa katar kava manuš ke džanen. Em odoja, so vakero preske, leskiri afere, kale manušeskiri. Slabost. Em slabostija. Točno. Sako manuš adive isi le pe slabosti. Vakero preske, amen sijam katar Devleskoro isani sijam sarine. Ama te avo tu isani, em te vakere so značinela manuš, te pomožine te narodo prvo, a te le katare gadže, sar so vakera amari Mevljana, i Mevljana so khelea. Lava kataro Devel, dava ko mo narodo. Odova i mange uvek sine jekh, Mevljana, jekh moto. A e Albancija sine mange sar jekh reperi, kana me mangav te kerav vareso buti. Mange reper sine e Albancija. So rodena sine, i man isi ma pravo ki akaja država ke rodav. Em o trito, me dikhava sine so odova so falinola ki Roma, ke Roma. Kana odoja kultura, odoja tradicija. Te kerol pe, iskoristinol pe, bare love ka ikljoven. Bare love ka ikljoven. Baše akaja buti amari, e gadže čorđela, em kerđe peske pire gilja, pire filmija, em kerđe peske piro prihodi. A e Rome muklen ki strana. Agjaar. Dobro, amen već, sar so vakergjem, bližinaja amen ko 2 sakja, 2 sakja, znači, panda jekh puti jekh rekordi emisija kergjem. Ko seko slučaj sine dosta konstruktivno i sine dosta korisno. Mange na ačhola ništo javer, nego samo te zahvalinava pana jekh puti so sian sine, znači. Ov sasto, Sergio, bašo sa, me samo ka pozdravinav amare deputato katari Kosovo, amaro terno čhavo so uspinđa kataro Kosovo te avol deputati, em panda jekh saj ka avol, amen informacija dobinđum la dive ko specijalno emisija, kataro Dauti em kataro Ridvani, amare žurnalistija. Em, pa mange but, me sijum but srekno kana si ma panda duj deputatija katar aver phuvja, ni vrešenje kataro IRU. Znači, ova deka em i Livija Jaroka, em o Petar Polak, so vakerel peske membrija si ko IRU. Sa Da. Asković, ati, alo, samo šikina pa de Latifa te ov mange deputatska ke mande membro ko IRU. Kova inšala ke menda te priključina amen isto ko čestitke, znači, amen da čestitinaja amare phraleske so ulo deputati, znači, ki Bugarija. Leske da čestitke džana. I najverovatno dokolku, ja, pa soske te na, šaj te kera da isto te povikujna le da em hari, neli, dokolku isi le vreme, znači, te šaj i ole da te kera jekh šuže emisija, kate em te dikha sar ki Bugarija da, znači, isto popisi da. Sa kola akala informacije ka oven. Zoran, mange na ačhola ništo. Vaše buti keribe i Latifa, i Latifa, amare deputatka, me čestitinava lake i grupa so kerđa interparlamentarna ko Sobranie Republika Makedonija, nevi grupa, so kerđa o Samka da, akana voj, nastavinola akaja grupa, odova to but šukar soske ote šaj ke menina but kanunija. Baš akava, baši lična karta, ote šaj te vazdas amaro pučiba. Amen odoleske očekinđum kana ka forminol pe akaja bilo savo zakoni i bilo savo amandmani šaj te menina le. Amen odoja amari mreža, so kerđam sistemski rešenija, šaj odoleske, amen kerđam e vladaja buti da, Ministerija trud i socijalna politika, kerđam zaedno buti, uspinđam. Odova kanuni anđam le da. E akana, odova i šukar so akaja grupa te iskoristina e Latifa, amari deputatka, em te vazda na samo jekh kanuni, nego poviše kanunija te anas, amandmanija, so bi avol sine šukar o životo pe Romengoro. Amen akana hajsa amari sovest trud te avol pošukar. Em sa e nevladine organizacije, političke partije trud te kera se komunikacija. Mangava, Sevgjul, tumendar, tu, o Andrijano, o Sevgjuli, aver portalija, o Salija. keren, ikharen e političko partien lideren ke tumende ke emisie. Lengoro stavi trubul te šuna. O narodo lengoro stavi. E me, i vikin e nevladine organizacije da, i Avaja, o sistemski rešenija, zaedno ki jekh emisija. Amen ka vakera so amen dikhaja da. Amen roda, me dova rodav tumendar sar ake portalija so isi tumen, hari sani povidlivo. Jekh strana so vakerena e intelektualcija, jekh strana so vakerena e romane političke partije, jekh strana so vakerena e nevladine organizacije. E, akala akana ka kerol pe jekh balanso em šukaripe, toga o narodo ka svatinol so šaj, nadinava ma da ka svatinol so šaj amen pouka katar lendar te iklova, em te vakera. Da. Te ove mange tu da sasto, već dosta siem, zadržingjum tu da. Te ove mange sasto, ko sekoj slučaj, amen ka dikha amen ko javera prilike, šukar rat, hem pana te ov sasto so sien sine, znači, mande ki emisija. Ada tumenge šukar rat, te oven bahtale Romalen, sarine so dikhena akaja emisija. Oven sasto, Sunco Del ke del tumen but baht, sastimos, vestimos tumare familijake. Em i korona ke. Amin. Amin. Okej, prijatno. Pa ka dikutna, akava sine, znači, o predsedateli taro IRU, o Zoran Dimov, znači, ake, e konstruktivno tema sine, znači, barem me adava kobor so šaj katare te primetinav deka dosta konstruktivno, otkringjem, znači, nesave bukja kola so sine prethodno nerešime, znači, već dosta berša da phirena akala, ake avdive ine amen adava šajipa te šuna, znači, povišeto tačke, mange na ačhola ništo javer nego samo te zahvalinav ma stvarno ko pojedinačno sekas tumendar, ko šuže komentarja, ki tumari podrška so spodelinen o lajfi. Hem pana jekh puti, ako mangena, šaj tumen te dikhena akaja emisija preku o YouTube portali, odnosno roden onda i platforma YouTube, ote ka den, znači, upre, kote baranje isi, pišin Roma Integration Centrum, i ote ka ovel tumen adava šajipa, znači, ka dikhen mi slika, ka khuven andre, ka birinen o video kova so mangena te dikhen le, znači, od početak, i ka ovel tumen adava šajipa te dikhen. Ako svignela pe tumenge, abonirinen amen, da bi šaj uvek te ovel, znači, ko aktuelno te oven, neli, informacije te oven tumenge uvek anglo jakha. Amen keraja više, ko više sferija, znači, keraja o emisije, sportska, neli, isi amen emisija koja so vikinela pe isto odova sium me, sportska, religiozna, sa so e romani populacija, znači, potrefinela, politika, em ret reda javera da, neli, sferija, sa akala, znači, pokušinaja te ana len ko jekh than, da bi te šaj tumenge te kera jekh pošukar emisija. Mange na ačhola ništo javer, nego samo te pozdravinav sarine, znači, kala so khuvge da, akana jekh baro pozdrav dži lende, dži ko sa amare dikhutne. Dži tajsa, tajsa isi amen jekh dosta šuži interesno emisija, ka avel amenge i amari romani advokatka, koja so phiravela anav Alma, znači, prvo ka ovel ki emisija Odova sium me, em posle odova ka kera jekh redovna emisija, kote so o pravna prašanja, znači, ka počinel pe te odgovorinen pe, ka potrudina amen i o popis da te šaj, neli, te puča, i te da ka ovel isto lake da postavimo najverovatno prašanje baš akala lična karte, hem o etničko prašanje, dali ka ovel andre isto vovedime ili na, sa akava tajsa ko 8 sati, znači, ka ovel tumen adava šajipa te dikhen ki emisija Odova sium me, ko isto vreme, hem ki isto frekvencija, odnosno programa. Mangava tumenge sa šukar, oven saste so sien sine mancar, dži ko dikhipa. Prijatno, hem.